Tere tulemast kuulama peaasi.ee podcasti Pearaadio. Pearaadio podcastis räägime vaimsest tervisest ja selle hoidmisest. Minu nimi on Grete-Stiina Haaristo, olen Tabasalu gümnaasiumi koolijuht ja täna olen siin külalissaatejuhi rollis. Täna räägime õpetajate vaimsest tervisest, jagame mõtteid, kuidas õpetajad saaksid veel enam oma vaimset tervist hoida, aga kuidas koolid saavad tervikuna panna õpetajad ja koolitöötajad tundma end paremini nii tööl kui töövälises elus ja aidata õpetajatel tulla pingetega kergemini toime. Minuga on täna stuudios ka 2 külalist, kellest esimene, Elina Kivinukk, on psühholoog ja peaasi.ee koolitaja. Tere, Elina! Tere! Kuidas sina tänase teemaga suhestud? Mul on väga mitmeid kokkupuutepunkte. Esiteks ma tahan ikkagi alustada selle üleskutsega, et igal ühel peaks olema ikkagi selline hüüumärk või väike tegevuse loetelu selles osas, kuidas kooli toetada. Igaüks on mingi kooliga seotud ja siis tuleks leida see endale võib-olla piirkondlik kool, kogukondlik kool, mingi selline haridusasutus, kuhu panustada ja ma arvan, et täna ka on siin üks minu selline roll või mõte või motivatsioon, miks ma tahtsin täna siia tulla, on just toetada siis koolis töötavaid inimesi. Ja minu enda taust on siis, ma olen väga suur positiivse psühholoogia fänn, töötan psühholoogina tõesti ja püüan vaadata just selliseid positiivsemast perspektiivist asju. Ja tänase siis podcasti jooksul ka püüan hoida pigem selliseid või anda selliseid vihjeid või nõuandeid või nippe, mis mõned on sellised tavalised võivad tunduda, aga mõned on natukene püüdnud teha eeltööd, et oleks selline uuem nurk. Aitäh, väga põnev. Ja teiseks saatekülaliseks on Marko Uibu, sotsiaalteadlane. Tere, Marko! Tere! Kuidas sina tänase saate teemaga suhestud? Mul on üsna mitmeid kokkupuuteid sellise tervise ja ka vaimse tervise teemaga, aga siin täna olen ma siis eelkõige liikuma kutsuva kooliprogrammi tiimi liikmena ja oleme siis päris mitmete aastate jooksul nüüdseks koolides püüdnud sellist koolikeskkonda ja koolikultuuri liikuvamaks muuta ja sellest me ka täna räägime, et kuidas see ka siis vaimsele tervisele kaasa aitab. Aga ka oma uurimistöös ja arendusprojektides olen seotud olnud mõningate vaimse tervise projektidega, aga ka näiteks kooliga seonduvalt kooli kogukonna arendamise projektidega, nii et sellist kokkupuudet on üsna erinevate külgede pealt. Aitäh! Ja Grete-Stiina, sina juba ütlesid, et sa oled koolijuht, aga võib-olla soovid veel kuidagi avada, et miks just täna sind on nii käivitunud, et siia Pearaadiosse tulla? Jaa, absoluutselt vaimse tervise ja üldse tervise teemad on minu jaoks alati olnud väga kõnetavad, aga kuna mul on praegu olnud väga suurepärane võimalus luua täiesti nullist kooli, mis tähendab ka seda, et mul on ka täiesti uus ja värske meeskond, siis minu jaoks on koolijuhina ülimalt oluline, et see meeskond oleks jätkusuutlik ja ma näengi, et tervis on tegelikult selline terviklik teema, et me ei räägi siin ainult vaimsest tervisest, vaid just sellest tasakaalust. Ja seetõttu mul on väga põnev tulla kuulama teid 2 eksperti ja ka ise sellesse kaasa panustada ja rääkida ja mõelda pidevalt sellele, mida mina saaks teha selleks, et minu koolimeeskond oleks hoitud, terve ja tasakaalukas. Aga minneski tänase saate teema juurde siis lähemale, ma arvan, et me ei pea enam ammugi rääkima sellest, et õpetajate töö on väga tänuväärne, väga põnev, aga ka väga vastutusrikas ja stressirohke. Ja ka uuringud näitavad väga tihti seda, et õpetajad kogevad sellist igapäevast stressi. Ja minu jaoks üks väga selline kõnetav asjaolu on ka lõik õpetajate kutsestandardist, mille ma muideks panin ka oma kooli õpetajate ametijuhendisse kirja, mis leidis ka väga palju vastukaja, et kui õpetajad muidu töölepingu ja ametijuhendi kohta väga tagasisidet ei andnud, siis selle lõigu kohta sain küll väga palju tagasisidet. Ja see lõik siis kutsestandardis ütleb seda, et õpetaja jälgib, hindab ja väärtustab oma füüsilist, vaimset ja emotsionaalset tervist, tegutseb nende tasakaalus hoidmise nimel. Ja õpetajad, ega nad ei öelda, et see on mingi halb punkt, vaid nad ütlesid, et see on ülimalt oluline, aga nii keeruline asi, mida tegelikult täita. Ja kui see on sul ametijuhendis kirjas, siis see paneb ikka mõtlema küll.
Elina, sina psühholoogina oled kindlasti erinevate vaimse tervise teemadega kokku puutunud. Kui palju sa ise oled kuulnud ja näinud ja teadnud, kuidas õpetajatel selle vaimse tervisega lood on? Ma hästi suhestun, ma kujutan just ette, et see on veel tekitab sellist lisapinget, et näed, nüüd on veel see asi ka, mille eest tuleb kuidagi hoolitseda ja nii huvitav, et kas sa oma koolis ka siis on tulemustasu selle eest, kes seda siis, kes paremini või tulemuslikumalt või efektiivsemalt võib-olla või paremini välja näitab seda oma tervise eest hoolitsemist või kes uhkusega premeerib seal, võtab puhkusepäeva ja siis seda ka pannakse tähele, et ma arvan, et see õpetajate rollis on juba natuke sisse kirjutatud, esiteks on väga palju inimestega tööd, on väga palju inimesi, kellel on siis erinevad ka tujud, erinevad meeleolud, erinevad ootused, ma arvan, kogu see trendi muutumine, et kooliõpetaja on justkui selline klienditeenindaja või mingi teenusepakkuja, ma arvan, see kõik tekitab sellist lisasurvet ja lisa sellist pinget, aga miks ma ikkagi mõtlen, et see on nii oluline, on õpetajal ka panna tähele, et kuidas mu selle vaimse tervise või ka füüsilise tervise, kuidas läheb, on ikkagi see eeskujuks olemine. Et ma tahan olla kaaskolleegidele, et see üldiselt ju hoiab seda kogukonda ja kultuuri, et ma nüüd ei vaata õhtul neid e-kirju, sest et mulle vaja minna õhtul jooksma ja teiseks ka ikkagi lastele. Et mis või võib-olla õpilastele võib-olla korrektsem öelda, aga et õpilastele ka, et olla siis ka eeskujuks, jagada seda igapäevaselt neid oma isiklikega näiteid ja lugusid ja selliseid inspiratsiooni, et see tegelikult on oluline teema ja see on osa meie sellisest vestlusest ja üldisest hakkamasaamisest. Ja. Marko, kuidas sinul on kokkupuude seni olnud koolide ja õpetajatega ja just tervise teemadel? Jah, et võib-olla siis just selle liikuma kutsuva kooli kogemuse näol on selgelt näha, et liikumisel ja sellistel liikumisega seotud ühistegevustel ja õpetajate ja koolipere üldisemal heaolul on väga selge seos ja tegelikult kui vaadata ka teadusuuringuid, siis ei ole, eks ole, mingit kahtlust, et liikumine, sellised aktiivsed tegevused, aga ka ühistegevused on kõik see, mis vaimset tervist ja heaolu väga tugevalt toetavad. Ja sellepärast on ka liikuma kutsuva kooli programmi jaoks olnud nagu õpetajad ja kooli personal üks oluline fookusteema, mida siis nagu ka väga esile tõsta, et tõesti, et see on midagi, mis saab nagu panustada nagu õpetajate heaolusse, aga laiemalt siis ka tegelikult õpilasi motiveerida, et see on kindlasti väga oluline. Ma tunnen üldse, et õpetajatel on ka pandud väga suur vastutus märgata õpilaste puhul neid samu vaimse tervise probleeme, neid aidata, toetada, suunata spetsialistide juurde, et kas õpetaja saab seda teha, kui ta ise ei ole terve inimene? See on niisugune väga suunatud küsimus, Elina, aga ma isegi peaaegu küsiks vastu, kes on üldse terve inimene tänapäeval. Et selles mõttes on igal ühel ju mingid omad väiksed kiiksud ja käänakud ja teekond ja see ongi selle vaimse tervise puhul ju nii põnev, et igal ühel on oma unikaalne teekond, on sellised väljakutsed, aga on ka viisid ja toimetuleku võtted, kuidas nendest keerulistest olukordadest välja tulla. No ma arvan, üks ikkagi vaimse tervise sellise diskussiooni puhul on ikkagi oluline märgata need enda häbimärgistavaid mõtteid. Et meil kõik teeme seda, meil kõigil on siis sellised kategoriseerivad mõtteviisid, paneme väiksed postitid inimestele peale, olenevalt sellest, mis siis see eristav moment seal on, aga mida me ju ka teame, et me märkame seda, et me selle postiti paneme, aga me ei pea niimoodi käituma. Ehk et ma märkan, see postit on seal peal ja siis aga see viis, kuidas ma ennast väljendan, kuidas ma sõnastan, kuidas ma ka käitun tema suhtes, ma saan seda treenida.
et just, et kui ikkagi õpilane tuleb, ütleb, et mul on siin depressioon ja ma tahan tähtajale pikendust, siis ma panen oma mõttes selle postiti, ütlen ta laisk, aga tegelikult välja ma võin ikkagi ja mõelda, et mul ei ole võib-olla suurt kahju sellest, kui ta 2 päeva hilineb oma tööga või ma uurin tema enda käest, et mis see siis mõistlik on, millal ta siis oleks valmis seda tööd esitama. Vahel on põnev märgata ka niipidi, et kui õpilased selliste muredega pöörduvad meie poole või õpetajate või kooli personali poole, siis me oleme tegelikult mõistvad, me saame aru, me oleme paindlikud, aga vahel ei julge jälle õpetaja ise seda sama asja näiteks tunnistada, et mul on väga hea meel selle üle, et tänapäeva noored on oluliselt rohkem avatumad. Need teemad on lihtsalt nii palju rohkem nagu ühiskonnas aktsepteeritavamad, aga õpetajad veel tihti ei ole nagu sealmaal. Et mida me selle heaks teha saame koolina, või üldse ühiskonnana, et ka õpetajad julgeksid, ma ei tea, mulle kui koolijuhile tulla ütlema, et mul on mured, mul on depressioon. Ma arvan, see üks selline moment on ikkagi võib-olla ma ei taha siin ju isiklikuks ka minna, aga selles mõttes ju, et mida me teame nii-öelda psühholoogilise turvalisuse teema juurest, et kus inimesed julgevad välja avada ennast või avada, nad julgevad avada ennast olukorras, kus on kõik natukene haavatavad, ehk et kus ka siis organisatsiooni eestvedaja, näiteks antud juhul koolijuht, ka ju loob seda keskkonda, kus ütleb, et tegelikult ongi okei eksida, on okei proovida erinevaid lahendusi, mis oleks, kui me kõik koos proovime siin, ja ma arvan, see on natukene selle õpetaja jaoks ka selline kaheterane mõõk, et tal on see positsioon ja see roll, et ta peab kõike teadma justkui, või et kui ta näitab ennast nõrgana, siis ta ei ole oma töös hea ja seal ongi see võib-olla selline väljakutse ka, millega tulla toime, et kuidas ma siis aru saan, et ongi selline kahetisus okei, et osalt olen täitsa nõrk ja haavatav, aga osalt ikkagi tean väga palju asju. Greta-Stiina, kuidas koolijuhina luua nagu sellist keskkonda, et see tõesti nagu toimiks ja õpetajad julgeksid nendest teemadest rääkida ja neil oleks ka see tugi, eks ole, kui neil õpilastega või lapsevanematega tekib sel teemal, eks ole, ka ju mingisuguseid selliseid vestlusi, võib-olla arusaamatusi, et ühelt poolt mul on praegu olnud väga lihtne luua nüüd sellist meeskonda ja süsteemi, kus õhkkond on hästi avatud, sest kui sa oled ise meeskonna kokku pannud, siis võib-olla niimoodi alustava koolina on kõike hea nullist luua. Aga ma arvan, et hästi aitavadki kaasa ühelt poolt kokkulepped ja kindel süsteem, et iga koolitöötaja saab aru, mis probleemidega kuhu pöörduda. Et see ei pea alati olema koolijuht või et vähemalt sul on õpetajana nagu valikuid, kes usaldusisik koolis on. Et on see siis koolijuht, on see õppejuht, on see töökeskkonna volinik, kes on meeskonna poolt välja valitud, on need õpilasnõustajad, kellel on koolis olemas selline nagu ekspertteadmine võib-olla, kuidas neid muresid lahendada. Ja võib-olla sellised tõesti nagu avalikud kokkulepped, et need on need inimesed, kes oskavad aidata, kelle juurde võib alati minna rääkima ja kui üldse võib-olla meeskonnas on sõbralikud suhted, siis lõpuks iga inimene võiks leida kollektiivist vähemalt selle ühe inimese, kelle poole minna nende teemadega rääkima. Et niipidi on need asjad nagu selgemad ja loodetavasti igaüks saab abi. Aga Elina tõi ka selle välja, et üks asi on see, mida saab nagu õpetaja ise teha, aga teine ongi see sama, et milline see olek või suhtumine üleüldiselt on koolis, et Marko, sa oled ka enne tegelikult maininud, et kõike me ei saa anda sellele, mida ainult õpetaja ise enda jaoks saab teha, vaid mingid asjad tulevad ikkagi sellest samast kooli suhtumisest, ka koolipidajate nägemusest, kooli juhtkonnast, et kas või liikuva kooli näitel, et kui oluline roll on see, millise suhtumisega võib näiteks kooli juhtkond või koolipidajad on? Kindlasti see on väga oluline, sest tõepoolest üksik inimene on see siis õpetaja, on see õpilane, et tal on kindlasti teatud tööriistad, kuidas ennast hoida ja kuidas hakkama saada, aga et selline keskkonna kujundamine ja täpselt see, mida sa kirjeldasid just praegu ka, et mis on hästi tänuväärne, et on mingisugused süsteemid selleks, aga ka võib-olla isegi laiemalt, et selline
võib-olla laiem kogukonnatunne ja see taju, et me kuidagi, et see on nagu väärtuslik, eks ole, ja tegelikult tervise puhul ka sellise sotsiaalse tervise dimensioon on hästi, hästi oluline ja kindlasti panustab ka väga palju vaimsesse tervisesse. Et see, et kuidas ma tajun oma kolleege, et kas see keskkond, mis mind ümbritseb, kas ma seda tajun kuidagi nagu sellise sõbralikuna, kas ma tajun seda, et mul on võimalik oma kolleegidega rääkida ja see on ka kõik see, mida tegelikult, mis tundub selline võib-olla nagu pehme asi, eks ole, et mis seal, et teeme, eks ole, mingeid, ma ei tea, selliseid üritusi või see on niisugune nagu, et meie põhitöö on, eks ole, ikkagi õpetada, panna hindeid, teha seda tööd, eks ole, aga samas tegelikult see pool on see, mis nagu hoiab seda kõike koos ja tegelikult just ka sellistel stressi- ja pingehetkedel, eks ole, toetab. Et me siin hiljuti tegin õpetajatega paari seminari, kus me rääkisime just nimelt nagu kooli kogukonnast ja kuigi üldiselt pigem olid need näited hästi positiivsed, et seda nagu tajutakse, aga oli ka nagu selliseid juhtumeid, kus nagu inimesed ütlesid, et mis kogukonnast me räägime, et see töö on nii pingeline, ma olen nii stressis, ma tahan ainult, jumala eest, et kui ma saan nagu oma tunnid antud, siis ma tahan sellest koolimajast minema, ma tahan lihtsalt visata diivani peale ja mitte midagi teha, et ma olen väsinud, mis me räägime siis mingitest ühisüritustest näiteks. Aga kui mõeldagi nagu pikemas perspektiivis või süsteemina, siis mulle tundub, et see on nagu omajagu ohtlik, et te võite ka oma mõtteid jagada, et tegelikult nagu selline see ja ka teoorias, eks ole, kasutatakse sellist mõistet nagu sellised nõrgad sidemed või et mis siis just nimelt on see, et mul ei pruugi olla, eks ole, kõikide oma kolleegidega või suurema osa oma kolleegidega mingeid selliseid eriti suuri sõprussuhteid, aga samal ajal, et kui ma ikkagi tajun, et me oleme nagu kuidagi nagu ühel lehel ja mingi selline side on olemas, et siis tegelikult see annab inimeste sellisele heaolu tajule ja kõigele nagu hästi palju juurde. Mõtlen üldse nagu selle peale ka, et tihti võib, ma ei tea, võib-olla ka inimesele, kes praegu kuulab seda podcasti, mõtleb, jälle need on need mingid vanad tuttavad nämmutatud teemad või nii nagu sa, Marko, ütlesid ka, et need on mingid pehmed asjad või need ringis istumised, need tunduvad nagu nännutatud asjad. Aga tegelikult see ei tähenda seda, et me nagu taotleks või ütleks, et kõik koolid peavadki olema, et sul ongi, ma ei tea, tõelised sõprussidemed seal kõikide kolleegidega ja absoluutselt mitte. Ma arvan, et igal pool on kuskil piirid ja ma ei räägigi sellest, et kolleegid peavad olema väga nagu familiaarsed ja sõbrad oma vahel. Ja me ei saa mitte kuidagi kunagi vältida seda, et tekivad konflikti olukorrad, on need siis kolleegide vahel või lapsevanemate või õpilase ja õpetaja vahel, need tekivad niikuinii ja neid me ei pea ka vältima, aga meil peaks olema taaskord mingisugused kokkulepped, kuidas me neid asju lahendame ja ka see nagu selline selge arusaam, et me ei jäta asju kuhugi nagu, me ei ignoreeri neid, et me ei lükka neid ära kuhugi, me ei mängi, et neid ei ole olemas, vaid et me julgeme asju nagu välja tuua ja me julgeme neid ka kuidagi lahendada ja tõesti kõik oleks teada. Et mul on ka nii põnev olnud jälgida, kuidas sellises uues koolis ja uues meeskonnas, et kui mingid esimesed sellised konfliktiolukorrad on tekkinud, et siis nii põnev on vaadata, kuidas me oleme nagu mõelnud, et kuidas me nüüd lahendame, et mis need osapooled peaksid olema. Et meil enne oli umbes mingi nägemus olemas, aga alati ei saa see konflikti vahendaja olla koolijuht, sellepärast, et võib-olla mina olen ka konfliktis kellegagi, võib-olla mul on ka samamoodi haiget tehtud, ma tunnen, et ma olen ka kuidagi ärev. Et siis ongi kihvt, et koolis on need erinevad osapooli, et sai võtta õpilasnõustaja näiteks vahendajaks, kes saime asjad ära räägitud ja nüüd on jälle tore olla ja tegelikult see side nüüd inimeste ja kolleegidega on veel nagu lähedasem, sellepärast, et me arutasime mingid asjad läbi selle asemel, et jätta need kuhugi, et minu sellised suhete pool on kindlasti ülimalt oluline, mis võib tekitada sellist kooli kontekstis ja üldse töökohtades sellist lisastressi ja seda vastikut tunnet, et ma tahangi nagu Marko enne ütles, et uksed lähevad kinni, ma tahan, või koolipäev saab läbi, ma tahan kohe ära minna sealt, et see on kindlasti ohukoht, et kui sellised ilmingud juba tekivad, et siis on juba midagi nagu
Selles mõttes on ka ikkagi huvitav, et siin, kui me räägime sellest konkreetsest uue koolikeskkonnast, aga kui on just kuulajaid, kus ongi siis pikka aega juba, võib-olla aastakümneid on olnud ikkagi pigem selline hästi range keskkond, et mida siis sellisel puhul või on mingeid häid näiteid või praktikaid, et kuidas siis seda kultuuri vähehaaval muuta? See on kindlasti on raske teema. Üks asi, mida, ma olengi ka tänase saate kontekstis mõelnud, et on need asjad, mida saab iga õpetaja ise teha, ka siis, kui see kool ei ole sellise üldise suhtumisega, et parandame või teeme. Ja on need asjad, mida saab ikkagi nagu suurel tasandil muuta ja süsteemselt muuta, et tegelikult see on väga, väga raske ja valus teema, et kui sa oled õpetaja mingis kollektiivis, kus sa tunned, et asjad on väga, väga nagu halvaks kiskunud, siis mina olen endiselt seda meelt, et need asjad tuleb kuidagi, kas või mina sõnumite kaudu tuleb tegelikult välja tuua ja lihtsalt nagu mitte jätta neid kuhugi peitu. Et üks asi on ikkagi see, et need tuuakse päevavalgele või vähemalt, et need on nagu selgelt öeldud, et need on asjad, mis tegelikult ei sobi. Või siis ka ikkagi leida nagu mingite kolleegidega ka siis kas või, eks ole, selliseid ühistegevusi, et siin me ka selles Liikuma kutsuva kooli programmis oleme näinud, eks ole, et kui ja näiteks liikumine ongi selline hea ettekääne või põhjendus, eks ole, et miks saada kokku, miks midagi ühiselt teha, et see nagu mõtestab selle ära, et ei ole nagu see, et me lihtsalt nagu, ma ei tea, õhtul midagi teeme või pärast tööd, et korraks jääme veel siia, eks ole. Et kui me lähme koos trenni või võtame mingisuguse väljakutse, ma ei tea, osaleda kuskil mingil spordiüritusel ja selleks nagu pingutame või on mingid muud sarnased tegevused, et siis see on ka nagu üks selline formaat, mis üsna niimoodi kenasti toob inimesed kokku, paneb nad koos tegutsema ja lisaks sellele, et füüsilisel tegevusel on, eks ole, ka otsene mõju inimese vaimsele ja kehalisele heaolule, aga et siis tekibki ka see grupi efekt ja tõesti, et ka see kool, eks ole, mõjub sulle nagu kokkuvõttes paremini ja seda me tegelikult just ka nagu õpilaste puhul oleme ju tähele pannud, et ka selline koolirõõm ja see, et kool ei oleks nagu see monofunktsionaalne koht, kus sa nagu lähed ja ainult tuubid ja siis kõikide muude asjade puhul, milleks näiteks võib olla ka siis liikumine või selline meeldiv ajaveetmine, et see kõik jääb nagu sealt väljapoole. Aga samamoodi võiks ta olla, eks ole, ka õpetajatele ja kooli personalile, et tõesti, et see on see nagu ideaal, kuhu võiks ju liikuda. Ja see on nii tore just seda liikumisalaseid ühistegevusi teha, et siis sul tekivad mõttekaaslased või meeldivad võib-olla hoopis mingid teised inimesed ja see kokkulepe, et sa ei pea rääkima seal ühegi õpilase probleemidest või kehvadest lapsevanematest, vaid et ongi seal vaja võib-olla siis higistada ja kuidagi pingutada ja teha mingid imelikku võib-olla nalja sinna juurde, et hoida seda motivatsiooni kõrgel, et see on hoopis selline teistsugune kontekst seal. Ja vabalt võib olla ka mingi koorilaul või tants või mis iganes keraamikaringis käimine, eks ole, mis ka nagu annab selle efekti, et jaa. Natukene teistmoodi tegevus. Sellega ma olen ka väga nõus, et selline füüsiline liikumine avab võib-olla rohkem ka mõtteid. Väga kihvtid on olnud kas siis mingid kõnnikoosolekud või ka tegin nüüd oktoobris selliseid hästi lühikesi, need ei olnud päris arenguvestlused, pigem sellised nagu check-in vestlused iga ühe oma kolleegiga, me tegime need jalutades. Ja minust ka inimesed tegelikult, kui ei ole mitte niimoodi, et me nüüd istume vastastikku nagu laua ümber ja räägi nüüd, kuidas sul läheb, vaid see, et sa lähed jalutad, ta saab vaadata kuhugi hoopis otse ette, samal ajal keha liigub, et see tegelikult avab palju rohkem mõtteid ja võib-olla julgustab inimest rohkem rääkima ka. Et
et kõnnikoosolek on kindlasti üks selline asi, on ju, mis toob sellist teistmoodi värskust kooli ellu. Just, ja siin ongi see ka väga hea, et sa selle välja tõid, et see liikumine või mingi asja tegemine, mis eks ole annab su vaimsele ja füüsilisele tervisele juurde, et see ei pea olema mingisugune lisategevus, et sa saadki ideaalne tegelikult ongi, kui see on nagu integreeritud ja kõnnikoosolek on siin nagu ideaalne näide, eks ole, et tõesti teatud teemade puhul see töötab väga hästi. Me ise liikumislaboris ka praktiseerime seda üsna palju ja kui sul ikkagi on päeva jooksul olnud paar sellist umbes tunnist kõnnikoosolekut, mina ka kõnnin siin Tallinnas ringi, klapid peas ja muidugi siin tuleb arvestada, et on teatud teemad või teatud nagu sellised, mis eesmärgil see koosolek, eks ole, on, et just sellistel puhkudel, kui on mingi selline arendus või ajurünnak või midagi sellist, et siis on tõesti see kõndimine täiesti ideaalne. Ja meil ka, et näiteks lepime kokku, et üks inimene on siis see, kes on arvuti juures, paneb neid mõtteid kirja, teised kõnnivad klapid peas ringi ja tõesti see formaat nagu töötab väga hästi ja ongi, et teed oma 2 koosolekut ära ja vaatad, et sul on juba üle 10 000 sammu ja kuidagi tuled koju tagasi, istud arvuti ette ja sa oled ikkagi nagu hoopis rohkem puhanud ja praegu see ekraaniaeg on nagunii nii hirmus suur, et seda nagu iga vahendiga võiks nagu püüda selle vastu võidelda. Aga veel mingeid nippe, kuidas koolipäeva või tööpäeva tuua liikumist juurde või on mingeid häid praktikaid kuskilt? Võib ka teha tõesti selliseid liikumissirutuspause, et seda ju soovitatakse ka õpilastele teha ja ongi, kui on näiteks paaristunnid või pikemad tunnid, siis ongi mõeldamatu, eks ole, et see pikk istumine ei lihtsalt ei toimi, et ka endale et tõesti vahepeal sirutada, võib-olla minna ka välja õue korraks, et värske õhk on ka siin nagu tõesti üks asi, mis kindlasti aitab. Ja seda siis näiteks koolipäeva sees, aga ka näiteks kooli tulles, eks ole, et kui vähegi võimalik, et siis ikkagi tulla jala või rattaga ja juba see tegelikult häälestab ja stimuleerib keha ja aju nagu päris palju, aga kui tõesti tulla autoga, et võib-olla siis ka parkida natuke kaugemale ja kas või need mõnisada meetrit tulla jala, see on ka see, mida ju õpilastele või lapsevanematele soovitatakse, aga miks siis mitte ei võiks ka nagu õpetajad seda teha. Et kõik need väiksed sammud tegelikult loevad väga-väga palju, ma olen sellega väga nõus. Aga veel, mis on veel võib-olla sellised olulisemad asjad, millele õpetaja saab tähelepanu pöörata selleks, et hoida oma tervist tasakaalus? Elina? Mul on veel seda vestlust siin ka pealt kuulates ikkagi, ma tahan välja tuua selle ettevalmistuse tähtsuse. Ma arvan, et õpetajad on ühes väga harukordses ja ka ainulaadses tegelikult tööprotsessis selles mõttes, et nad teavad kalendrid ette. Muidugi on siin, ei hakka siin nimetama neid K-tähega sõnu, mis on mõjutanud seda tempot, aga et see üldjoontes on teada, kas on siis, kuidas on sügis, millal on see tempokamad kuud, mis on need ajad, millal tuleb hinded välja panna, millal on seal suvel, kuidas ma siis toimin ja see on ette nähtav ja planeeritav. See on nii, et selles mõttes ju ei ole mingeid takistusi, et ma järgmisel korral ikkagi lähen targemana sellesse aastasse, siis ma oskan paremini planeerida, tean, millal on need tihedamad nädalad ja saan ette võtta juba mingeid selliseid tegevusi, mis aitavad ennetada, et läheks päris hulluks, et kas või siis mingid täiesti sellised ettevalmistustegevused, et ma ostan sinna rahulikumatel päevadel, ostan sinna külmikusse juba külmutatud juurviljad valmis ja siis ma tean, et kiiremal päeval siis see supp valmib kiiremini
kiiremini ja seal on juba 2 momenti, üks on ju see, et see on lihtsalt praktiline, ma suudan aega säästa, aga teisalt ka see enese tunnustamise koht, et öelda, et näed, ma olen sellel aastal juba nii palju targem, kuidas selle stressiga toime tulla. Et selles osas ka just see enda märkamine, selle enda stressi juhtimise ohjamine ja see enese tunnustamise koht on seal peaaegu maast võtta 2 ühes sellist nippi, et see ettevalmistuse osa on väga-väga vajalik ja seda on võimalik arendada endas ka jälgida rohkem, mis on need asjad, mille osas ma siis pean valmistuma ja siis mulle ikka meeldib tuua seda metafoori. No see ei ole metafoor, see on uuringu tulemus spordivaldkonnas, kus siis uuriti jalgpallurite peapõrutusi ja need jalgpallurid, kes näevad, et nüüd kohe ma kukun niimoodi, et ma ilmselt saan kõva kobaka ja et nad taastuvad kiiremini, sest et neil on olnud valmis, nad on juba nagu ette valmistunud ennast, et näed, nüüd kohe tuleb see kokkupõrge, siis võrreldes nende jalgpalluritega, kellel siis, ma ei tea, näiteks selja tagant joostakse või nad ei arvesta, et ma ei tea, värav on kohe selja taga, et siis seal see taastumine võtab kauem aega ja minu meelest on see ilus sümbol, et kui ma näen, et läheb keeruliseks, siis ma tulen sellest ka kiiremini välja. Nii et siuke eneseteadlikkus on tegelikult äärmiselt oluline osa, midagi, mida me ju õpilastelt ka ootame või õpetame neile, kuidas olla eneseteadlik ja ennast juhtiv, et õpetaja peab ka olema. Aga selle juures just see enese tunnustamine või enese sõbralikkus on hästi kriitiline, et mina ka kuidagi mingil hetkel tundsin, et kuidagi see on midagi, mida ma peaksin endale rohkem meenutama, siis ma võtsin väikse post-it paberi ja kirjutasin endale rohkem enese sõbralikkust ja panin enda kuvari külge. See küll kukkus sealt mingil hetkel ära, aga ma arvan, et need on sellised asjad, mida tõesti nagu ongi täpselt, et kui sa oled sellel kriitilisel lainel või kuidagi asjad on sellised, nagu nad on, et siis kuidagi kipud olema enda suhtes ka võib-olla natukene liiga kriitiline ja karm ja siis ongi see, et ka see kolleegide toetusega tõesti, et ka nagu ise olla selleks valmis ja nii, aga kui ma kuulasin seda jalgpallurite näidet, mis on väga tore, aga praegusel ajal tõesti, meil on, eks ole, olukorrad, mida on väga raske ette planeerida ja mulle tundub, et see ongi ka see, eks ole, mis väga-väga palju pinget nagu tekitab ja kui vaatate ka näiteks teadusuuringuid, eks ole, et see on nüüdseks on juba tulnud välja, eks ole, mingisuguseid artikleid, mis selgelt nagu seostavad ikkagi see stressitase ja vaimse tervise probleemid on nagu tõusnud, et kuidas teil siin on teil mingisuguseid soovitusi, nõuandeid? Mul tuli selle post-it paberiga ikkagi ka veel see seoses ju ja mõnes mõttes ka see uuringute tulemused, et me teame, et stressis mälu ei tööta nii hästi ja siis on vahel selle stressirikastes olukordades jälle ka ettevalmistuse mõttes panna endale, võib-olla ka ma mõtlesin selle külmkapi peale, et sul on ikkagi seal terve loetelu tegevusi, mida sa teed, mis on 100% kindlusega ikkagi töötab sinu jaoks, sa tead. Ja see on selline väike ka backup või siis tagavaraplaan enda jaoks, et see on sul külmkapi peal, teadvad, need on need tegevused. Esimene võib-olla ei ole kohe, mis tunduks meelt mööda, aga teine, kolmas ja saab kohe võtta ja tekitada endale sellise pagasi erinevatest tegevustest, mis ma tean, et töötab või toimib. Mis mind, nii praegu kui ka varasemalt, kui ma olen olnud õpetaja või mõnes eelmises koolis töötades, et mis mul kõige rohkem on mind aidanud või elus õpetanud nüüdseks ongi see, et ma avastasin, et ei tulegi maailma lõppu, kui sa kõiki asju ära ei tee. Ehk siis kohusetunne ka midagi, mis on kindlasti väga paljudel õpetajatel olemas. Ja see võib niisugust nagu tohutut lisastressi, et sa tahad ju kõige paremini, sa tahad seda tundi ka ette valmistada kõige paremini, sa tahad, et need, ma ei tea, PowerPointi slaidid ka otsid sinna seda taustapilti juba tund aega. Et kuidas lasta lihtsalt asjadel minna. Ja samamoodi, mis ka ju õpetajate töö puhul öeldakse, et õpetajate tööpäev ei saa läbi lihtsalt sellega, et tunnid on läbi, et sa võtad väga palju ka neid mõtteid ja asju, paljudes ametites tegelikult ka koju kaasa, et kuidas ikkagi nagu teha rahu sellega, et ma ei pea õhtul asju tegema, ma võin nagu lasta oma mõtetel minna ka kuhugi mujale, et kuidas ennast välja lülitada
ja ma ei tea, eks see tulebki lihtsalt ajapikku, aga mina olen ka täiesti nagu olengi proovinud lihtsalt mitte iseennast süüdistada või tunda süüdi, kui ma ei tee õhtuti tööd. Ja siis sa näed, et tegelikult ei olegi maailma lõppu tulnud, midagi ei juhtunud sellest, et ma ei teinud mingeid asju tähtajaks ära. Et see ei ole nagu üleskutse nüüd, et ärge üldse tööd tehke, vaid see on lihtsalt, et jälle see prioriteetide seadmine, et mis on siis tähtsam, kas see, et mina oleksin nii-öelda jätkusuutlik töötaja või see, et mul on kõik nüüd jube täpselt õigeks ajaks ära tehtud, et nagu näha seda pikka plaani ja seda suurt pilti, et päeva lõpuks sinu enda tervis ja heaolu tagab sulle palju suurema edu kui see, et sa teed nüüd homseks kõik asjad ära. Et selline meelerahu peab olema. Ja. Nii väärtuslik mõte selle juures ja võib-olla ka jagan siin seda just eelhäälestuse mõtet ka, et enne ma rääkisin seda ettevalmistustest, tead juba ette, mis tuleb ja oskad ennast valmistada ja siis selle eelhäälestuse mõttes ka mõtlesin sellistes olukordades, kus sa juba tead, et on keeruline vestlus, tulevad lapsevanemad, enamikel ei tule muidugi siis kriitilisi lapsevanemaid, aga vahel võib juhtuda, et selline olukord on ja siis sa ise oled juba nii valmis, teil on varem need vestlused olnud, need on kõik läinud aia taha, see on ka üldistav mõte, see ei ole ilus öelda. Mõned neist on läinud aia taha ja siis ja sa tead, et ta vajutab juba mingeid nuppe, kus sul on siis võib-olla ka pisarad ja kõik emotsioonid juba lähevad nii üle pea ja siis ei ole väga lihtne minna sellesse vestlusesse uuesti. Et sa, ja selle eelhäälestuse mõttes just mõelda ikkagi, et kas mul on võimalik minna sellesse olukorda veidi nagu positiivsemalt, võib-olla veidi nagu uurivamalt või uudishimulikumalt. Et siis ka selles vestluses ma seal olen, ma juba näen, et kuidas seal see lapsevanema poolt tuleb, vajutab seda nuppu. See on, ma arvan, lähisuhetes on ka see vahel ju kuuled juba, kuidas inimene paneb ukse kinni ja siis sa juba saad aru, mis tuimust on. aga just, et kui tuled selle lapsevanema õpetaja suhtluse juurde tagasi, et see lapsevanem vajutab seal mingit seda kriitilist nuppu ja siis sa ikkagi paned tähele, märkad seda ja korra hingad ja siis ütled, vaata huvitav, et kas sellest võib veel veidi rääkida. Et tekitada ikkagi selle eelhäälestuse mõttes, et äkki ikkagi täna läheb hästi ja mida ka selle õpetajate stressijuhtimise üks võtatest on selle päeva alguses ka, et üks asi on see, et sa ütlesid, et päeva lõpus, et ma võtan või kas ma võtan need asjad kaasa, aga et mis moel või kuidas ma alustan ka seda päeva ja kuidas ma ikkagi toetan ennast, et isegi kui mingid asjad lähevad siis valesti, mida kui tohib, et ma ka jagan veel sellist isiklikku lugu, et just hiljuti ka avastasin, kuidas ma märgistasin päeva, et 2 kohta jäin juba hiljaks hommikul, mäletan, mingi siis hommikulle selline koosolek ja siis trenni jäin hiljaks ja nii hea oli panna kohe silte, et see täna on selline päev, mis läheb metsa ja sellepärast, et ma olen jäänud, see ongi selline päev, et ma olen jäänud igale poole hiljaks ja siis on nii hea nagu panna tähele, et ei, pane tähele, sa jõuad mingeid asju teha täna õigel ajal ka ja siis just, et näed mingid tuttavad poes ja saad aru, et see on nii õigel ajal praegu sattunud see olukord, et ma just seda inimest siin nägin ja ei tulnud 5 minutit varem, ei tulnud 5 minutit hiljem, täpselt õigel ajal nägin seda inimest, et selles osas ka poole päeva pealt võib tegelikult ikkagi esitada endale sellise sõbraliku märkamise küsimuse, et kas seda päeva on võimalik kuidagi ümber raamistada enda jaoks ja leida ikkagi mingit sellist toredust selle juures. Mulle tundub, et see lapsevanematega suhtlemise teema, et see on nagu ilmselt üks selliseid võimalikke stressiallikaid, et äkki Grete-Stiina, on sul äkki mingisuguseid nõuandeid seal või kuidas saad hakkama, et esimene asi, mis mul alati pähe tuleb, ükskõik mis ka jälle, see on võib-olla selline suhtumise küsimus, et alati tuleb nagu meelde tuletada, et kõik inimesed tahavad head, kui nad ka tulevad mingisuguse väga suure, kuidagi väljendavad ennast selles mõttes, käituvad. Nende käitumine tundub võib-olla pahatahtlik või agressiivne või süüdistav, siis sama, mis Selina ütlesid tegelikult, et see, kuidas ise selle peale nagu mõtled ja suhtud, et ongi see, et mitte emotsiooni pealt tegeleda nende teemadega ja saada aru, et selle taga on mingi tõsine mure, see on ju lapsevanema mure oma lapse üle ja see, laps ongi vanemale kõige tähtsam asi, ta tahab ainult head. Et jätta ära nagu see, kuidas ta käitub ja lihtsalt aru saada, milles siis päriselt probleem on. Aga eks sellega on nii ja naa nagu niimoodi suurt pilti vaadates, minu arust kõige parem on ikkagi see, kui lapsevanemad on
oleneb nüüd koolist, gümnaasiumiastmes on see natuke teine lugu, aga kui need on ikkagi osa ka sellest koolist ja kogukonnast ja kui see kool on nagu avatud nende jaoks, et kas või kõige lihtsamate asjadega, need samad mingid ühisüritused, spordipäevad, mis iganes, et see, et lapsevanem satuks kooli ka siis, kui seal on midagi toredat, mitte ainult siis, et tuleb kooli ainult sellepärast, et on mingisugune pahandus. Et siis ta saab ka paremini aru, mis koolis toimub, miks õpetajad on niimoodi teinud ja on ka lapsevanemale see vanem tuttav, on ju. Et see on tegelikult kõige selline lihtsam asi. Et gümnaasiumis muidugi õpilased ja vanemad juba, õpilased hakkavad ise seisvuma, vanemad ka, isegi kui nad tahavad, siis ikkagi tekib juba see teadlik siuke distants ja õpilased tegutsevad rohkem ise, aga sellegipoolest me suhtleme ka väga palju lapsevanematega, aga kui sul on kogu aeg see teadmine, et nemad tahavad kõige paremat ja meie tahame kõige paremat, siis ma arvan, et see tulemus kokkuvõttes on ka hea. Jah, ma olen ka tähele pannud nagu erinevates projektides või uuringutes, et just tõesti see sellise nagu ühishuvi või kuidagi kaasamine või et see on mingi teistsugune formaat ja tegelikult see on ka ju täiesti nagu praktiliselt kasulik, et lapsevanemad, kooli kogukonnas veel võib-olla teised liikmed, ma ei tea, endised kolleegid, kes iganes, on ju tegelikult väga väärtuslik ressurss, aga see ka siis nagu tõesti kasvatab sellist nagu sidusust või seda taju, et me oleme tegelikult nagu ühe asja eest väljas ja et ka näiteks liikuma kutsuva kooli programmist on ju, meil on nagu päris palju näiteid sellest, kuidas vanemad on organiseerinud, eks ole, mingisuguseid õuealale midagi või võtnud ka nagu enda kanda mingisuguseid ülesandeid ja see on kõik see, mis tegelikult nagu panustab sellesse väga palju, eks ole, et jah, et ma arvan, et see on kindlasti väga hea mõte. Mm-hmm. Aga mind tegelikult, Marko, hästi huvitab ka see, et kui me räägime sellest liikuma kutsuvast koolist, et liikuma kutsuv kool on selline võrgustik, mis on nagu plahvatuslikult laienenud Eestis ja nad on toonud tegelikult iga kooli ellu väga suure muutuse ja muutused koolis ei ole kunagi lihtsad. Koolid on minu arust ka väga õigetel põhimõtetel väga traditsioonilised ja nad peavadki olema, nad ei saa kõike muutusi vastu võtta, aga liikuma kutsuval koolil on see kuidagi ülihästi õnnestunud. Ja kui me nüüd räägime üleüldiselt mingite muutuste elluviimisest või ka sellest samast vaimsest tervisest ja üldse tervise tasakaalust ja selle hoidmisest, et kui siin on kuulajaid, kes tahaks oma koolis seda muutust ellu viia või hakata rohkem sellele rõhku panema, et mis see sinu kogemus on, mis seal liikuma kutsuvas koolis, mida seal on tehtud nii õigesti, et need muutused on ellu läinud, et mis need kas või sellised üldised sammud on, mida peaks üks kool tegema? No ma arvan, et kõigepealt ongi see oluline põhimõte, et me teeme nagu neid asju nii, nagu meile tundub, eks ole, õige, et me küll nagu meile tekib see teadmine või arusaam, et mis ilmselt töötaks, eks ole, meil on olemas nagu see info, need näited, mis inspireerivad, aga et täpselt, et selle tempo me saame valida nagu ise, et mulle tundub ka, et see on üks koht, kus nagu võivad tekkida, eks ole, pinged ja nagu sa ütlesid, eks muutused mingisuguseid pingeid nagunii tekitavad, on ju, et mõned on need, kes jäävad natuke maha, teised tahavad minna just nimelt kiiremini ja siis sellise nagu kompromissi leidmine seal, et ega see ei olegi tegelikult võimalik, aga siis tulebki olla nagu kõigi suhtes kuidagi tolerantne, püüda mõista ja lõpuks siis ikkagi jõuda nagu enam-vähem ühte kohta välja. Ja mis puudutab nagu liikuma kutsuvat kooli, siis mulle tundub, et see, mis on nagu väga palju aidanud, on ka see, et tegelikult õpetajatel ja laiemalt ühiskonnas on tegelikult ikkagi väga tugevalt see taju, et see on üsna kriitiline, eks ole, mis toimub, et kui sa näed õpilasi ekraanide ees ja kui raske, eks ole, on sealt lahti saada, aga kui me täna räägime õpetajatest, siis samamoodi, eks ole, et ega ka õpetajal see ekraaniaeg, eriti nüüd distantsõppe ajal või distantstöö ajal, eks ole, see on samamoodi probleem ja mulle tundub ka,
et just nimelt nagu siis sellise nagu füüsilise ja vaimse väsimuse nagu eristamatus sageli, ma olen ise seda tundnud, et noh, mina liigun oma töös veel palju vähem kui nagu õpetajad liiguvad, et ka meie õpetajate liikumisuuring näitas, et noh, tegelikult õpetajad liiguvad üldiselt päris hästi, on ju, noh, tavaolukorras, mitte siis on ju, kui võib-olla ka ekraani ees, ma ei tea, tuleb liikuda, aga jah, et siis see hetk, kus sa nagu tunned õhtul, et ma olen nii väsinud, et ma ei jõua enam kuskile minna, ma ei jõua trenniga enam minna, et siis saad aru, et kas see on nüüd siis ikkagi füüsiline väsimus või see on eelkõige vaimne väsimus ja kui see ilmselt võib olla ka eelkõige vaimne väsimus, siis tegelikult nagu sellest barjäärist ülesaamine ja ikkagi sinna kas trenni minek, kuskile välja minek, niisama jalutama minek või mis iganes nagu toreda asja tegemine, et see annab nagu nii palju juurde ja noh, ka kui rääkida füüsilisest, eks ole, et noh, neid endorfiine me võime endale lubada ikkagi vahel, et see on tegelikult nagu hea mõte. Ma haaran siit veel sellisest märksõnast, et see ütlesid just, et mis selle liikuma kutsuva kooli see eripära on just see tempo valimine või selle rütmi, ja ma toon selle just ka isiklikule tasandile selles mõttes, et see valiku võimalus ongi hästi tähtis motivaator, et mul on see tunne, et ma saan ise mingeid asju teha ise omas tempos, oma siis igapäevast ka võib-olla töörütmi jälgides või see valiku võimalus on hästi oluline kriteerium, kuidas mulle üldse tundub, et mul elus läheb, et kas ma võin valida või mitte ja selle kõige juures ju ma juba kuulen siin podcasti kaudu, kuidas publik protestib, et koolisüsteem on iseenesest üles ehitatud sellele, et siin pole väga palju midagi valida, et on eksamid tulevad halastamatult ja siis on veel keegi, kes paneb need koolid kõik kuskile top 10-sse ja selles osas ei ole mingit kontrolli, aga et siis see ka ülesanne just selle individuaalsel tasandil, et mõelda ka igasse päeva, et kas on mingeid asju, mille osas ma saan ise teha praegu otsuse, et ma seda valin. See võibki olla see, et ma ei tea, pärastlõuna kohvipaus ja see 10 minutit ja see on minu aeg, minu otsus ja jälle see tunnustamise ja märkamise koht ka, et ma saan ise midagi selles osas ära teha. Autonoomia on õpetajatöös väga, väga oluline. Ja lihtsalt praegu ka tekkis nüüd mitu mõtet teid kuulates. Üks asi, mis mul nüüd meenus, mis on jälle väga mõnus ja tõhus asi, mille tõi tegelikult, kui ma enne palakoolis töötasin, mille tõigi siis selle liikuma kutsuv kool meile nii-öelda, mitte ei toonud, aga tänu sellele, et me olime üks pilootkoolidest, siis me ju hakkasime tegema neid õue vahetunde. Noh, õue vahetund juba iseenesest super asi on ja õpilased õue liikuma värske õhu kätte, õpetajad ka, aga see tekitas meile päeva sellise 50-minutilise vahetunni. Et kui muidu sa olid nagu orav rattas, on ju tund, vahetund, siis see, et sul on keset päeva pikem paus, on kõigile super, on õpilastel aja mahavõtmine, on õpetajatel aja mahavõtmine, minust õpetajad kiidavad seda veel eriti. Et praegu meil ka on ikkagi nagu sellel pikale söögivahetunnil on ka, et õpetajal tekib sinna keset päeva siuke pikem paus, hingetõmbepaus ja jälle ta saab taaskord ise valida, kuidas ta selle aja selles mõttes nagu täidab. Ja üldse, et andagi õpetajatel rohkem nagu tööaja osas ka paindlikkust, et jah, tunnid, niikuinii teed ainetunde, aga meie oleme ka läinud seda teed, et me oleme suutnud oma kooli nädala teha eelkõige 4-päevase, sest et meil on reedesed päevad on õpilaste seisukohast on valikainete päevad ja iseseisva õppimise päevad. Ja kui sa oled põhiaine õpetaja, kes ei anna valikaineid, siis tegelikult sa annad oma põhitöö nagu ära esmaspäevast neljapäevani ja reedeti sa valid ise, sest sa teed niikuinii tööd. Seda ei pea üldse kahtlema, kõik õpetajad näevad väga palju vaeva, aga selle reedese päeva sa saad ise valida, kas sa tuled kooli, kas sa teed kodus, mõned meie õpetajad ütlevadki, et see on see meigivaba päev, et juba see on suur asi, et ma saan nagu natukene korraks rohkem hinge tõmmata ja samamoodi selle nagu päeva sees, et selline nagu paindlikkus kindlasti annab juurde. Ja samamoodi, mida me ka julgustame õpetajaid tegema, on sellised tervisepäeva võtmised, mis mõnikord nagu kooli kontekstis läheb meelest ära, sest õpetaja tunneb ikkagi väga suurt vastutust, et tal on need kontakttunnid, need tuleb ära anda.
aga ongi, et jälle, et kas sa tahad, et need tunnid oleks väga hästi tehtud antud või sa, nii nagu ma just enne ütlesin, et nagu ära anda, on ju. Et jälle, kui õpetaja jõuab selle mõtlemiseni, et pikas plaanis on ta väga hea õpetaja siis, kui ta hoolitseb iseenda eest ka, siis ma arvan, et ta julgeb nagu ilma süütundeta võtta omale selle tervisepäeva ja midagi ei juhtu, need tunnid saab alati kas siis asendada või saab mõni kolleeg appi tulla, et minu arust selles ei ole mitte midagi võimatut, et nagu julgustada õpetajaid nagu niipidi ka vaatama. Nii äge. Ja selle kõige juures ma ikkagi tahan tuua välja, et siin justkui tundub, et me promome siin sellist looderdamist sellist mingit, kus see siis, et tänapäeval tööd enam keegi ei mõista teha, aga et vastupidi, et mulle tundub siin see kaugem eesmärk on kogu aeg, et veel kuidas olla ikkagi efektiivsem. Ja efektiivsem on see, et me võtame aega puhkuseks ja liikumiseks, et on sellised, et just see pikem paus tekitab ka pikema tööpäeva või mõnes mõttes sellise võib-olla pikem tööpäev ei kõla hästi, aga selles osas see nagu jah, võib-olla tõhusama. Sisukama, jah. Just. Sest see on täpselt see, mida võib-olla nagu sellel hetkel, kui sul see töökuhi on ees, nagu ei tule pähe, eks ole, et tegelikult kui ma võtaksin selle hingetõmbepausi ja siis ikkagi nagu virgunult asuksin uuesti selle töö kallale, et tegelikult see tõhusus ju nii palju paraneb ja see liikumine, mis iganes, mis sellele kaasa aitab, on siin nagu väga tänuväärne. Ma tahtsin veel sellele, just selle päevaplaani ja selle pika vahetunnile ka nagu kommentaariks öelda, et tõesti, et see on nagu üks muutus, mis meile ka Liikuma kutsuva kooli programmis nagu alguses tundus, see on tegelikult päris suur muutus, eks ole, et kui kool struktureerib oma päevad ümber, tekib pikk vahetund, sageli see toob kaasa ka näiteks paaristunnid, aga praeguseks me oleme näinud seda ikkagi rakendatud nagu väga paljudes koolides juba ja üldiselt see tagasiside on olnud ikkagi väga hea, et tõesti ja ka iseenesest need paaristunnid, et see alguses võib tunduda natukene nagu hirmutav, eks ole, et 45 minutit juba ise on nagu päris pikk, aga tõesti, et siin muidugi on jälle see aspekt, et kuidas siis juhtkond või ka teised õpetajad siis kellel võib-olla on nagu lihtsam näiteks mõelda, et kuidas seda paaristundi üles ehitada niimoodi, et õpilased ja õpetaja ise ka elaksid üle selle, eks ole, ja mitte lihtsalt ei elaks üle, vaid see oleks nagu meeldiv kogemus. Et kuidas tõesti kasutada nagu siis mingeid aktiivsema õppemeetodeid, teha sirutuspause ja nii edasi, mis on nagu nii ülivajalik selle juures, aga et kui see kõik rakendub, et siis tegelikult see süsteem töötab väga hästi ja ka just, et alguses, kui neid asju alles omandad, et siis on selge, et see võib kuidagi tunduda nagu imelik või et ei tule nii hästi välja, aga et jällegi, et kui see nagu seal arsenalis on olemas, et siis kui see toimub nagu juba niimoodi automaatsemalt, siis see efekt on sealt väga suur ja tõesti, et minna teha tunde väljas näiteks või ka teha koosolekuid väljas, on ju tõesti, me rääkisime kõnnikoosolekutest, aga mingid koolitusi väljas ja nii edasi, et sellist nagu loovust ja sellist struktuurset planeerimist, mis kokkuvõttes nagu annab nagu heaolule nii palju tagasi. Ja ma arvan, et neid paaristunde ja pikki tunde ei pea absoluutselt kartma, et tegelikult see on ka väga hea nagu õpilaste seisukohast just, et su päevakava ei ole nagu hüplik, et sa ei hüppa ühest teemast teisele, et sul on kogu aeg mingid jupikesed, 45 minti siin, väike paus, järgmine asi. Et just see, et sa tegelikult keskendud süvened, et sul ongi päevas ainult 4-5 tundi. Tegelikult see on nagu väga suur asi, et sa tõesti lähed kooli, sa keskendud mingitele teemadele, mitte me ei hüppa kogu aeg, sest see ka vesitab metsikult. Et selles mõttes hea, kui on veel koole, kes ei ole proovinud, siis proovige pikk paus keset päeva ja võib-olla sellised nagu intensiivsemad tunnid ja keskendud nagu rohkem vähematele teemadele, et see aitab väga kaasa. Aga mõtlen korra veel, et Marko, tegelikult ma enne küsisin sinu käest ka, et kas on veel mingid selliseid nagu üleüldisemaid samme, mida kui mõni kool mõtleb, et kuidas siis ikka võtta fookusesse see näiteks vaimse tervise, üldse tervise ja heaolu teemad koolis, et
et mulle endale tundus, et seal liikuma kutsuvas koolis üks väga heaks võtmeks, sa enne mainisid ka, on see, et kui sul moodustub kas või sihuke väike nagu meeskond, kes hakkab seda asja eest vedama, et see on justkui nagu sihuke kriitiline mass, kes võtab selle oma prioriteediks ja sinna võiks ju tõenäoliselt kaasa hakata haakuma mingi osa sellest kollektiivist. Mitte kunagi alati kõik ja see on täiesti okei ja ei peagi. See ei ole kõigi südameasi, et seda tuleb ka nagu meelde, et me ei survestaks on ju selle teemaga kõiki kooliõpetajaid. Aga mis see peaks, jah, kas see on nii, et sihuke väike eestvedav meeskond aitab seda asja ellu viia või? Jaa, kindlasti, et see, kui see jääb ühe inimese ürituseks, et noh, see ei kanna nii hästi ja noh, samamoodi see tiimis tegutsemine juba iseenesest on ju väärtus, kui me rääkisime sellisest ühistegevusest ja noh, et kui sul on ikka see missioon ja noh, sul on kolleegid ka, kes seda jagavad, et see on nagu kokkuvõttes töötab ja on nagu endale ka nagu iseenesest tore, et selles mõttes kindlasti, et nii siis liikuma kutsuva kooli kui ka teiste selliste mis iganes programmide algatuste puhul, kus on siis võimalik, eks ole, mingisugust sellist omavahelist tiimitööd ja seda nagu teha, et see kindlasti töötab. Aga noh, et mingi asi, mis ka nagu me oleme näinud nagu töötab hästi, isegi üllatavalt hästi, ongi ka siis mingisugused sellised nagu struktuursed meeldetuletused, et me oleme ka teinud siis neid teemakuusid näiteks või siis, et mingid sellised ma ei tea, õuesõppepäev, eks ole, et nüüd on üle-eestiline õuesõppepäev ja läheme õue, et need on ka sellised väiksed asjad, mis nagu nügivad natukene midagi tegema ja noh, ka, et me rääkisime nagu õpetaja autonoomiast, et minule just ka tegelikult tundub, et mingis plaanis on õpetajal nagu väga-väga palju autonoomiat, isegi võib-olla nagu liiga palju autonoomiat, sest seda vastutust siis tuleb ka väga palju, eks ole, et sisuliselt sa nagu pead tegema ikkagi väga palju otsuseid ja noh, nendest otsustest ju sõltub ka nagu päris palju. Et siis mingid sellised nagu struktuursed asjad, et noh, isegi kui mulle võib olla nagu see noh, ma ise ei ole võib-olla nii selle väljamineku usku, eks ole, et ma nüüd ise võtaks selle ja kuidagi ise võitleks selle eest ja noh, põhjendaks õpilastele ka, eks ole, kes ma ei tea, seal 3. kooliastmes, noh, võib-olla nad ei ole ülemäära rõõmsad selle üle. Aga et kui ma saan öelda, et ei, nüüd on üle-eestiline päev, me lähme, et siis me oleme ka nagu näinud, et tegelikult kuidas see töötab ja samamoodi mingi liikumispausidega on ju, ütledki, et ei, me oleme liikuma kutsuv kool, tõusete püsti nüüd. Ja et see ei ole nagu mina õpetajana, kes nüüd üksi nagu seda ütleb, eks ole, vaid see ongi nagu mingi asi, noh, teeme lihtsalt. Jaa. Me oleme nüüd rääkinud nii sellest, mida saab võib-olla iga õpetaja või iga inimene iseenda heaks teha, kuidas mõelda, kuidas ette planeerida. Me oleme natuke rääkinud sellest, mis võib-olla on niisugused paremad praktikad, mida koolides saab teha, mida saab kas siis kooli õpetajad ise või ka juhtkonna tasandil teha, et tegelikult on väga põnev vestlus olnud. Elina, mis sind täna selle vestluse jooksul kõige rohkem on kõnetanud või millega sa täna siit koju lähed ja mille peale sa võib-olla arvad, et sa veel nagu mõtled või edasi arendad või mis sa kaasa said? Minu meelest on väga inspireerunud, nii tore on kuulda ka seda sinu ka julgustavat lugu, et saab alati ka tuua sellisesse traditsioonilisse koolikeskkonda ka neid uusi muutusi ja mul on 2 mõtet, mida ma ikkagi tahtsin täna veel tuua välja ja üks on siis seoses sellise ka nagu selle õpetaja sellise rikkaliku keskkonnaga, kus õpetaja on ja mulle tundub, et see on ka üks selliseid keskkondi, kus on võimalik seda tähendust luua väga, vabandust mu sellist üleolevust, aga peaaegu nagu hõlpsalt, et neid võimalusi, kus kohas sa saad olla teise jaoks, kas see toetav inimene või korra seal julgustada või panna tähele kellelegi, et sul on saapapaelad lahti, et mingites ka nendes väikestes asjades, et seal on nii selline viljakas pinnas ja selles osas vahel inimesed ütlevad, et ma ei jaksa ju teisi aidata, et mul endal ka ei ole see tass nii täis.
ja siis mul ei ole see teaduslikult siis ei tugine teadusele siin praegu, aga võib-olla see ei ole alati see tühja teetassi sümbol ei ole toetav, et võib-olla me ikkagi oleme ühendatud anumad. Et kui ma aitan kellelgi teisel, märkan temas midagi sellist ja julgustan ja toetan, siis ma saan ka sellest iseendale ka tagasi ja see ühendatud anumate mõte võib-olla vahel toetab rohkem. Ja selline üks veel, mis ma ikkagi tahtsin anda selliseks individuaalseks ülesandeks igale õpetajale, siis mingil perioodil, kas siis võib-olla alustada kooliaastat või uut aastat ja kirjutada endale armastuskiri teemal, miks ma olen hea õpetaja. Ja siis saab tulla ikka jälle selle kirja juurde tagasi, saab täiendada, tuletada meelde, mis see põhjus on, miks mulle nii väga meeldib see töö, mida ma teen. Aga väga-väga palju põnevaid ja selliseid, kui ma arvan, praktilisi mõtteid on tulnud siin täna vestlusest, et see on olnud väga julgustav. Marko? Jaa, no mulle tundub ka, et see aeg, kus me praegu räägime, on ju, et need on olnud nagu rasked ajad, et see on nagu, et võib-olla isegi nagu ka, et normaali, või noh, et nii on lihtsalt, eks ole, ja noh, et keegi ei ole nagu iseenesest selles üksi, on ju. Ja seda enam, et siis ka nagu ikkagi noh, püüda leida mingisuguseid viise, et kuidas nagu noh, ennast toetada, aga samal ajal ka tegelikult noh, julgelt siis teha neid ettepanekuid, on ju, et nende asjade suhtes ka, et mis siis nagu koolis võiksid nagu muutuda või ka, eks ole, et võib-olla nagu koolijuht ei tule ise selle pealegi, et koolis on nagu mingi seltskond inimesi näiteks, kes võiksid tunda rõõmu sellest, kui ma ei tea, minna näiteks üheskoos mingi regulaarsusega avastama mingisuguseid erinevaid aktiivseid tegevusi, eks ole, siin Eestis ka koolidest on näiteid ja üldse tegelikult neid näiteid, siin eelmine aasta oli ka õpetajate liikumisrõõmu aasta Liikuma kutsuvas koolis ja siis ka tegelikult sealt tuli nagu väga toredaid ja inspireerivaid näiteid, et võite ka vaadata näiteks Liikuma kutsuva kooli Facebooki grupist või ka veebilehelt, et tegelikult noh, selliseid toimivaid lahendusi on päris palju, mis siis nagu panustavad nagu nii siis füüsilisele, aga vaimsele heaolule, aga siis ka nagu sellisele vaimsele tervisele. Ja võib-olla üks mõte, mis mulle tundub ka nagu ja millega me nagu alustasime siin seda arutelu, ongi ka just see julgus ja avatus nendel teemadel rääkida. Ja mulle tundub, et Eestis ikkagi neid selliseid vaimse tervisega seotud nagu stigmasid on ikkagi päris palju. Nüüd õnneks küll on sellest nagu rohkem räägitud ja see teadlikkus võib-olla on natukene suurem, aga et see on teema, mida tegelikult ka koolis nagu teadlikult adresseerida oma noh, kolleegidega, eks ole, või koolijuht ka nagu teadlikult tekitada selliseid arutelusid ja võib-olla kutsuda kedagi rääkima, et ka see nagu tegelikult aitab nagu ära tunda neid hetki, kus siis võib-olla on vaja abi küsida või siis ka noh, tõesti mõelda läbi see, et kuidas siis panustada oma heaolusse, nii et me sinna sellesse probleemide poole nagu ei kaldukski, mis siis oleks ju iseenesest see ideaalne variant. Ja Grete-Stiina, kuidas sulle? Milline mõte sul jäi kõlama? Väga palju mõtteid ausalt, aga üks väga selline väga lihtne asi, mille ma ka veel kaasa võtan lisaks kõigele muule ja võib-olla siuke väga nagu enesekeskne, aga enne Marko rääkis, et vahel me ei tee või ei oska vahet teha vaimse ja füüsilise väsimuse vahel ja ma olen seda tööl nagu ikka kohutavalt palju tundnud, et keset päeva nagu juhtub minuga midagi, et ma olen tohutult väsinud ja ma olen mitu korda mõelnud, et läheks tees kas või 10 minutit mingi tiiru ümber koolimaja ja ma ei ole ikka veel läinud ja Marko pani mind mõtlema, et tegelikult järgmine kord ma luban nüüd täna siin, et kui ma tunnen seda see nädal või üldse järgnevad päevadel, siis ma luban, ma lähen teen selle tiiru lõpuks ära. Et ma tean juba jaos, et see jumala kindlalt aitab. Aga siuke nagu, kogu aeg mõtlen ja ei ole teinud.
nii et aga tegelikult ma usun, et ma täna õhtul ja homme veel mõtlen nagu veel suuremalt ka nende asjade peale, mida veel saaks koolides ära teha nii enda koolis kui ka mujal, et mis need olulised asjad on, et tegelikult hoida seda tasakaalu. Nii et mul on olnud väga-väga tore vestlus teiega, suur aitäh teile ja kindlasti kõikidele kuulajatele, et kust veel saada lisainfot vaimse tervise kohta, on lehel www.peaasi.ee. Sealt on kindlasti palju materjali ja ka linke, mida uurida ja seal saab nii e-nõustamist e-maili teel kui ka registreerida ennast videonõustamisele. Nii et haarake sellest võimalusest kindlasti kinni. Nii et aitäh kuulamast!